inkomezi zanjye n'umufasha atigera ayobya mu byago ndetse no mu makuba. Mbega notanga iki mwami ngo mbone ishimwe ryuzuye, mbega notanga iki ngo mbone ishimwe ryawe. Haleluya, haleluya.
iryo rikaba isengesho ryawe, ugahereza Imana umutima wawe, kuko nta kindi kintu wahereza Imana ikanezerwa. Dawidi yanejeje Imana, Imana iramwirahira iravuga ngo mbonye umuntu ufite umutima. Nishimira Imana, yishimira imitima yacu, Imana yishimira ingeso zacu. Haleluya. Tugiye kuvuga ngo igituma ndirimba nuko mfise amahoro. Haleluya. Ese nawe ufite amahoro? Impamvu ituma turirimba, impamvu ituma duciye ku maso tudafite ipfunwe, tudafite ikimwaro, nuko dufise amahoro. Kandi amahoro nta muntu yatanga uretse Kristo wenyine. N'uyu utanga amahoro yongera umubabaro. Izina ry'Uwiteka ntabwo icyubahiro. Haleluya. Reka dufate iyo ndirimbo. Yego.